Sayivula iminyango sathi makungenwe ngalolu suku lwanamhlanje, Wednesday. Bayazi ke abantu, lusuku esiye siphathe khona amagqabi namaxolo, siphathe ingcambu, amafutha namathambo, siphathe amanzi, siphathe imihlaba, sizama ukunyanga ke xa senjenjalo. Today is the 29th of September 2021, 29 kaSeptemba ke mntanomhle, lulo losuku ekuzalwa ngalo elibhele lihle likayi lihleke libhele ulanga lokulunga uxala balibanzi usonini nanini akumnyama xa ekhona umafamhlophe unkwenkwezi. Baphi nabandaziyo uba andikaboni nekeyiki apha phambi kwam? Mhlawumbi ke wena uyiphethe ikeyiki ulibhele uthi na uzawube ukhona elenge. Masidibaneni ke mabhele amahle, the 2nd of October 2021 is 3 days ke from today. Kuzabe kuhlangene amabhele, Xhosa speaking, Zulu speaking, Swati speaking, Ndebele speaking, zonke nje izindlu zasemabheleni. Sizabe siye kwikomkhulu lethu, ikhaya elihle, ilenge lihle, kuthiwa lilenge likalanga. Siyabe sidibene ke elenge. Masigqithe ke loo ndawo, singene kulo suku lwanamhlanje apho sithetha khona kesityalo esasiceliwe. Ndilibele nje igama lendoda eyayicele esi sityalo, uzawusichaze napha ngezantsi. Wathi, tata uBhele, khawukusiphathele igcukuma. Igcukuma sisityalo esihle ke mntanomhle. Ndikhumbula sibuzwa kwiVusilanga Academy, baphendula abantu besikolo phana kwi-academy, bayitsho le nto yegcukuma. Ndaqonda bendizazi ezithile, bathi bendingazazi ezinye. Siyilandile ke loo nto logcukuma, seza nayo ngaphambili. Intoni igcukuma? The botanical name ke yaso esi sityalo bathi Carpobrotus edulis. Sibhalile ke phayana, wena mntu ojonge le video uzawumbona uCarpobrotus edulis. Sisityalo esixhaphakileyo xa ukhangela wena mntu lapha ngaselwandle, noba undawoni apha ngaselwandle uzawufika ikhona le nto ishape engathi zii-chips. Ubuyabona itapile xa zenziwe ii-chips zibe ngu-four corner, le nto ithande uthatha loo shape nangona ingathi ibe ngu-four corner. By the way, one of its common names baye bayibize ukuba zizo ii-chips, but the most common name bathi sour fig, sour fig okanye i-Cape fig okanye Hottentot fig. Ama-Hottentot ayisebenzisile ke le nto, sizayichaza loo nto ngezantsi. Bebesithi ke xa beyibiza bona abesi-Hottentot igcukum. Yayibona ke amaXhosa amthatha ke athi igcukuma, kanti abantu abathetha isiZulu bathi ikhambi lamabulawo kanye bathi umgongozi. Liyeza elihle ke eli elidelekileyo elincedisayo medicinally. Masingene kuyo ke le nto yayo igcukuma okanye le sour fig, bathi yenzani? Esi sityalo sesinye sezityalo that you can consider as i-all-rounder. Yabona xa sifika ke phayana kwiVusilanga Academy, siqala ngeeplants ezizingaqhelekanga ekuba ibe yinto enonceda mntu, nazi zilapha kweyadini. Sibalula into enjengeplantain, uzukuzisetshele ke. We've discussed iplantain ngenye imini kwakuyo le channel. Nantsi iplantain ilapha kuwe egadini, ipha ngapha kwendlela, cracks in the pavement. Sisityalo esiyi-all-rounder kodwa asihoyekanga. Omnye asishiye apha endlini, asinyathele, ahambe aye kwikhemesti apha ngakokwabo. Sithetha ngekhemesti ke lena yesilungu, ifamasi, ahambe ayothenga yona iplantain, including ezinye ke i-all-rounders, oomadandelion, ooma-yellow dog, njalo njalo. Esi sityalo sesinye sezityalo ezikuyo laa group yezityalo ezi-ignored ngabantu bethu, because abantu bethu, we've discovered, yonke nje into exhaphakileyo eninzi abayihoyi, bafuna into enqabileyo. Sifuna imidlebe man thina, sifuna omhlume, into ezinqabileyo. Bathi yenzani ke le nto iligcukuma? Okokuqala, iyancedisa ekunyangeni izilonda. Yabona ke xa sithetha ngaso isilonda, we talk about isilonda mntanomhle, whether yi-eczema, zii-sores, cracks, burns, ukuba nje le nto kuthiwa sisilonda, khawuthathe igcukuma nali apha ngakule mall ngakokwenu, ide le nto ihle nedonga apha ngakwimall, ihle ixake le nto. Kweminye imizi iyazikhulela nje apha eziyadini, particularly wena mntu ongaselwandle, enye uyibone ecala kwendlela. If you drive, pull over ecala kwendlela, wena mntu ongaselwandle uzayibona igcukuma nantsi iyakhula ininzi, okanye ke uyiyele elwandle ibethwa ngenduku, ximfi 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 ximfi, iphuma amanzi le nto, amanzi asalty, that's why kuthiwa yi-sour fig. You apply on your skin. Le nto is antiviral, is antibacterial, is antifungal, ingu-antiseptic. Yabona wena mntu ke othi unesi silonda, Uhoyika le nto kuthiwa yi-sepsis, ukubola kwesilonda siphuma ubomvu, yifumane le nto kuthiwa ligcukuma, iza kukunceda. Thatha ke wena mntu onaso nesiphi skin infection, uzi-aplaye ligcukuma. Iyaphinde isebenze ke kwiinto ezine-diarrhea, iinto ezine-dysentery, ii-stomach problems. Abantu ke into abaye bayilibale ukuthi xa sithetha nge-stomach sithetha nge-skin, but ke ngoku le nto is an internal organ, but iyafana ne-skin, nayo is scraped zizinto, uhlafuna amagwinya akrwela i-stomach, siyakhatheka. Uzawufumanisa ukuba kuthethwa ngento ye-skin iyasebenza kwi-stomach. Ukuba sithetha ngento ezinjenge-cannabis, i-cannabis is for skin, is for stomach. Uba sithi plantain is for skin, is for stomach. I-aloe vera is for skin. Yonke into ekuthiwa ngu-skin khakuyigibisele apha esiswini ukuba akuthwanga i-poisonous. U-number 3, le nto lena iyasetyenziswa kwizinto, ixhaphakile ke for this purpose ye-sore throat. Umntu uthi une-tonsils, umntu uthi une-sore throat, laryngitis, kuthiwa yintoni ezinto. Yaphelelwa ke namhlanje ubhele because uyazalwa kodwa akanayo nekeyiki. Wonke umntu one-upper respiratory infection khawuyizame le nto. What is nice ngayo, you don't just gargle, uthufe. If uyafuna, you swallow it because ayikho poisonous. I read in a number of journals apho they were looking at i-toxicity, bayikhangela i-toxicity, they couldn't find it. Khawuyizame ke wena mntu une-upper respiratory infection. U-number 4 kuthiwa wena mntu one-oral sores, including wena mntu one-oral thrush, nawe wena mntu one-vaginal thrush, kuthiwa le nto iyasebenza. I-principle is the same. Siye sithi ke thina anything engu-topical, bethetha ngazo ezi aloe vera, oma-plantain, oma-cannabis and so on, if le nto iyakwazi ukusebenza topically, khawuphinde uyisele ukuba iyangena emlonyeni. Ukuba le nto iyangena emlonyeni, khawuphinde uyi-aplaye topically if i-treata i-skin. Nalena, if une-problem ye-vaginal thrush okanye une-oral thrush, khawuyisele uphinde ugakulishe, uyimumathe, uyihlalise longer, even though ke uzawuphinde uyisele uba mayingene apha ngaphakathi emzimbeni. Wena mntu ke onomntana, kuthiwa laa nappy rash, ukuba zisekhona ii-nappy rashes, kuthiwa khawuyizame. Besiyithethile kumntu onee-bruises, scrapes, cuts, grazes, sunburn, ringworm, eczema, dermatitis, ii-herpes, yonke nje laa nto ekuthiwa ngu-skin, eyabantwana neyabantu abadala. Uyayibona ke, singaleqwa kuthiwa sithi abantu mabangayofumana izinto ze-candida ekliniki. Sithetha ngawe mos thina othi ndiyile ekliniki ndincamile, okanye wena othi ikude mani le kliniki okanye ayinazo iinto zokwenza. Sithi khawuzama, awuzubhubha. U-number 6, abantu bakudala, we learn kuthiwa babethatha lona igcukuma balidibanise ne-olive oil, badibanise ne-honey. Eli gcukuma bathatha ijusi yalo, you extract ijusi ngokuba le nto uyi-squeeze okanye le nto uyigximfi-gximfi, uyihluze, dibanise namanzi. Le nto lena bathi bebenyanga ngayo i-TB. Yabona, zikhona ke into ze-TB ngoku, zininzi into ze-TB, kodwa kuthiwa nalena into abeyisebenzisa ukwenza i-TB. U-number 7, kuthiwa wena mntu otyiwa ziingcongconi, mhlawumbi utyiwa zii-spiders, ziyakutya izinto zikutyayo including ii-ticks, kuthiwa khawuyi-aplaye le nto topically, iyayizama laa nto yezaa nto zikutyayo ukuthi ingabi buhlungu kakhulu. But it relieves itch, is not a repellent, ayizuthi ezincuku ukuthi mazingakutyi loo nto ikutyayo, but kuthiwa it relieves i-itching. U-number 8, oomama bamakhoyikhoyi, kuthiwa bethi xa ekhulelwe ebethatha yona le nto, infusion yayo, amane eyisela le nto, amane eyisela, kuthiwa ibisenza uba umntana abe strong. Kuthiwa bethi ke naxa ezalwa lo mntana kuphinde kuthathwe elaa gqabi, isephu yakhona, ugximfi-gximfi, athanjiswe apha efokothweni ukwenzela uba abe nimble. Uyasiva ke sasilungu simnandi sika-nimble. Khawuyizame ke nawe mama ndini othi xa ugqiba umzala umntanakho umthambise le nto apha entloko, ujonge uba le ntloko yakhe ayizuba nkulu na njengekabhele, mhlawumbi uyawutsho abe clever xa idibene nawo amagcukuma. Mhlawumbi uyisele nangoku usakhulelweyo ukwenzela uba utsho ngesigantsonso somntana, noba yintombazana ibe seso sigantsonso. Apha ke komayezeni akukho nto inde ininzi either than what we've discussed above. Bayisebenzisa omayezeni ngayo le ndlela echaziweyo. Nantsi ke principle that you must take, wena mntu olandela le channel. If into ethile kuthiwa yenza into ethile, figure out what else can it do. Sidiscuss into ezinjalo ke xa siphayana kwiVusilanga Academy. By the way, wena mntu osenomdla ongena kwi-academy, you are left with 2 days, ivale iform, iyovula kunyaka ozayo okanye iyovulela unyaka ka-2022, kuba le group izawuqala Saturday, not le siyagqibezela mos le group ikhoyo this Saturday, kulaa Saturday elandelayo, because the Saturday ye-2nd of October is last week yale group iqhubayo, iyagqibezela. Ungene ke wena kulaa Saturday ilandelayo. Nantso ke into ebesiyiphethe egcukuma, sithi figure it out ukuthi what else can it do, wena mntu ongumayezeni, kwizinto ofuna ukuzenza yona. Siyitshilo lena eyenziwayo ibingumedical ke kakhulu, iyangena nakwezinye izinto. Umzekelo, wena mntu othi ubethwa zizinto zamabekelo, udumba imilenze, iyaselwa le nto for wena mntu udumba imilenze. Wena mntu othi ubethwe ngeento zamadliso, wanikwa iinto zamadliso, sehlula amanye nezinye, uyayifaka nale nto incedise mntana omhle, uphile mntu ogulayo. Sawudibana ke Friday. Ubhele ke uzawube iqhuba ke Friday neSaturday eselenge. Ndiyacela ke wena mntu othi uzawube ufowuna, ukuba uyabona ifowuni ayiphumeli, funeka uyazi uba either ndiyicimile okanye ikusilent. Camagu. Ndithetha ke xa ndiselenge. Camagu, bantu abahle.